Buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Ano nata ano yan? Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Gari kay puhan ako yan Nemski salon pa. Posibleng sa mga pag-iriba tadigdi ka sa hapon. May mga salon pass na sa Bitis, sa Balakang, sa Braso, sa Abaga. Pero fulfilling na marahay na maidarata itong sa mga tabang kan mga paradangog taligdi sa DCGB. Duman po sa mga apektadong pamilya sa Barangay Pantaw, Canlibon, Albay. Kaibahan mi kaswapon si EVP Glenn, si VP Henry, si Kuya Jimmy, si Joshua, si Kuya Nems, si Shara May, si MJ, si Jasmine, si Joshua, si Kuya Boy, tapos yung mga import ming mga katuwang sa pag-alsa po kan mga dakol, mga sinakos, kahon-kahon, and then ito pong mga bagas. And thank you so much po duman sa mga maestra kan Albay Central School dahilan po sa indang mga itinaong mga tsinelas. Imagine Kuya Nem, so mga aki duman na bako man dapat ito su talagang suulog nindang bado. Pero dahil sa wara nin available, nahiling mo duman sa mga jerseys kan mga gurang, iyo na po tabian pagkagaramit na bado kay itong sa mga aki. Pero sabi duman Kuya Nems ka nakauron kun mga aki, despite kay itong naging epekto kay itong ano po digdi bagyong Christine, padagos po sa indang pagklase. Ta sabi kan mga aki duman, kakatapos lang da ako kan sa indang eskwela. Itong naka-lunch break. Kaya duman sa mga aki, for sure, naguruli ito duman sa sa indang mga residensya. And nagduman sa patio kan kan Saint Rafael, taituman su parokya duman, headed by Father Recto. Tangani pong mamili kan mga idinirata duman ng mga tsinelas and then mga bado. Kaya salamatunon po tabi duman sa mga donors ta. It's either cash, monetary donation, o ito pong sa mga used clothing, and then iba pa may mga nagkahiriling ako duman mga bags, may mga sapatos, may mga tsinelas, as in iba pa mga underwears. Tinauduman salamatunon po dahilan ta dakulang tabang sa simpleng paging ito Kuya Nems, dakula po yan na kagianan and na ipamati ita po duman sa mga sa mga naafektaran tang mga tugang dyan sa West Coast an sa tuyang pagpadaba man sa inda. Medyo huruwala awig so naging biyahe may pasiring duman. Pero duman sa mga nagbabaralak na magpasiring duman, medyo mag-ingat kamot dahil ta dakol pang mga areas and medyo bako pa safe na agihan. May mga nagla-landslide pa and then itong sa mga darakulang vehikulo and magagabat. Dipisil pa po tabing maka-penetrate pala og duman. Kaya ingat-ingat lang po tabi kamo. Maray na pagkauto kay Sir Moratalia, sabi na watching fam, covered court kan Kirangay Kamalig, pa-shoutout da po sa BHW namin na si Tinay and si Rezi na naka-duty po, tabi ngunyan na pagkaaldaw. And then syempre, happy birthday po duman sa mga nagsaselebar kan sa indang kumplianyo, especially na po dyan sa Kura Paroko, kan naka-assign dyan sa Taysan, si Father Rex Arjona. Birthday na ngunyan. Happy birthday po, Father Rex. More birthdays to come. Ulitin ko lang ini Kuya Nems na post kan Daraga Municipal Police Station. Ta despite kay itong paglilinaw ninda na ipinaluwas kan mga nakalis na aldaw na nagpaluwas naman nga in statement an Albay Police Provincial Office.
maging ang Police Regional Office number 5. Igwa na naman kay Kuya Nemski sarong Facebook page na nagpost na ang sabi dadigdi, mag-ingat po ang lahat, lalo na ang mga bata. Tamay insidente da aki ito nga ning muntik nang makuha ang isang estudyante kang November 4. Tapos tig-confirmar dahil ni Kuya Nems kan daraga MPS. Sabi kang daraga MPS, wala po itong katotohanan at maituturing na fake news. Enot na baga kaya na ipigpaliwanag iyan ni Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, ang tagapagtaram kan Hepatura, headed by Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, na basado duman sa indang investigasyon, wala ni nangyari na pagbalo na pagdukot sa estudyante o sa si isay manatawo sa nasabing petsa, sa nasabing lugar, sa nasabing oras. Basado po iyan sa mga footages kan closed circuit television. Partikular na ni Kuya Nems dyan sa may parte kan Tagas Elementary School sa Barangay Tagas. Ta syempre, after ka itong nailing na post sa social media, nakipag-coordinate an daraga MPS duman sa nag-post, and then tulos man sila naggundukta ni investigasyon, nagduman sa lugar, nagtipon kan mga bako na bagangunan bagoan pag-install nin mga CCTV ini mga closed circuit television sa palibot, ang aning mailing ko ang mga pangyayari sa palibot. And basado duman, wala po nin katotohanan iyan. And then, pati itong sa mga bystander, sa mga niyaon duman sa lugar, wala man ngaya kisiring ka na pangyayari. Kaya ibitara na po tabi nito. May nagahiriling pa ako maski sa mga friends ko sa Facebook, Kuya Nems. Ano po rin, nag-share pa ka itong post ka ining sarong page. Bata ba ko inidigdi, Kuya Nems, sa probinsya kan Albay na page na ini. Kaya sabi digdi ang pangapudan ka iniong daraga MPS, maging responsable po katang social media users. Yun na bagaan pangapudan kan gabos na once po nakamuan nag-click, visit sa wrong page, to it po tabi na iyan an reliable, tanganing maibitaranta na kitaan mabiktima nin mga salang informasyon, and then once sa pag-share ta iyan, posible po katang makapagtaonin na katakot asin pagkahadit sa mga makakabasa pa po tabi ka iyan. Kaya maging ano pa rin sabi baga, think before you click. Tanganing maibitarantaan mga siring na mga pangyayari. And may mga nagkapirang portion ligdi sa Bicol Region itinaas na po sa signal number 1. Kaso bago na dangugta sa Barata alas 12 an forecast kan pag-asa. Kaya magtaga, ingat-ingat ka mo dahil ang posibleng may mga mamamatian man kita. Bako man makusog pero may mamamatian kitang oran. Just in case na nasa bantad ka mo, may history na kan pagbaha, and then pagrasay nindaga, i-analyze po tayo ininduan sitwasyon din sa inyong lugar, and then maging preparado po sa gabos na pagkakataon. Maray na pagkauto kay Kuya Louie Ariola, kay Ma'am Len Diaz, kay Ma'am Rose Conda, and then kay Kuya Roy Morales. Maray na pagkauto po tabi sa Indo dyan. Ano pa man, Kuya Nems, ang sa kuyang kapartner sa Data Technical si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po ang salong nakaibahan ko na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba?